Tipra hasteni mangplik belaikeno wana ma singsa tei kirima singsa thanai salkisa sikang Badol Tipra mungoi rubber seat khogunoi SPO ni thani obahaike majra manjagoi thanao tlangjagoi botok khlaiei botharjakmani koktumano khnaoi Tipra Mothani Adong tei YTF ni warrior rock thangai naikya thanao tei koglam salaikya SPO DM tei jotobanyo malaiei jotobanyo kok kaham hangya salaimani bisingo no tabo obahai busik jora tei buskangni krak majra nahajakno apo tabo lukorongni thani sungmung achaijak Blacken Tipra hasini tonghalok sitra obahaikino butok khlaiei obahaikino butharma bai Badol Tipra no tabuk joto Tipra haste ono tabuk amang simang chalajak sepikrei obahaike Tipra hastini halok belaikino wana ma singcha tei kirima singcha tamkok saka Tipra Mothani Adong rok thangmani yagulo abono report tabuk srai lukrok no phungnani bagai koglamni bisingtui phunukjak report to borok to sananya do bongni sariwai kintu je incident nangmani abo to belaike hamle haisi e sungro phai saima phaka je o amu hai je samusitra khanya rok bongni police ni bisingo pono borok no taw borok suspense khaijak engai khana sonin bisingo borok police ni bana thunani sabo engai tabuk je thangnai borok no sung kifil to tuimalia hai pano tabu je bini family no cholna bagai tamo nang tong bongni aborok bebag no sung salakya engai bobo suno ensure rikha je khlai rinai taiboni je sungtini ar thangai kok samani saima ka je bongni je thunani bong songsoro loan chimisi kaithamna daktung bondon erpore SSG থেকে সাথী engai bongni all loan chimisi bongni প্রায় মাসো 10 থেকে 12000 রাং বায়ু engai abo to borok bhagi sunai te abon bade borok sanani abo phone kuri engai tini ro phai SDB kok sai motamuti sing kahamno discuss khelakya engai bo sauje goben hoite daktino ekdom immediate no bono kaisa job riwi rinai hinai tin family chona bagai engai sungtebo kok krakai saka sung khanamani kai tamo hin je o je tabuk amo hai je khlai tongjanai rok jero je odino usi te sub inspector te Rajkumar borok mane kabang ma torop theke ba bank thiki bo mane je takboni je thinen family rongno cash withdraw khainan bage amo hage try khai dongai gesung bike thang thong kai saka am hai jodi gotna hagai जों मोमन बाजान borok थाना सबाय रिनाय सि उसन गाय सुं गेरो सिरि खुबलेना आम हाय जतना जुदिं थाखाय जों थाना सबाय बखक बेरिनाय अकक गुनो आं बायथां थाखा जाय आबनो ताबुक सिनेरनि सिनि वाइटिं वारियास दङ दिब्लाबि वारियास दङ borok आपडेट नाय दंथुन बंगा जागाव नगो थांगै borok to je थिनेनि परिबारक borok to आसुक सिया बंनो रांखिसा मिसारि ओइ थक बन मानो आबो हायके जों तिनि साइक्लां खासिनि वारियास दङ borok सालावसे थांगै आपडेट नानाय bongno ke phayati rangni lubda phunupai case rosai dana phai amo hairok jodi sakai direct sing borok bai contract khadina saiklangjak jodi amo hai borok jodi phai manjak phaikai sinikai sing bongno bai hai ri haisi bongno sung ri hai ri haisi aino je tongmani sung abono khlainai geso arbono sung je thinen bagai sung dukho nangkhono sung bo juthi thanga sung bono te kipil tuimalia abono sung belai kha khamhaisi te abono sung sanamu sungo sungnadi amo haike jodi sing athani si sung songa komungi jam Tipra rajowo sung amo hai jodi sung tok thalai chin bisingo sung bothalai to hagai aborok belai ke chai hesi amo hai rongno sung ma muthaknai sung abo muthangnan trai ma khainai sung abo hai rok jodi ungui to hagai sung pal basawoi sung abo hai no ma ka sunai hesi botini raba da khoi tongka raba chid da khoi tongka escape da khoi tongka abo kono hesi abo mazare nei sabba abo ain kanun tongo borok siri nai bo disen khanai sabba rasma disen khanai sabba tini no thanao phai o je usi bu phaikya subinspector bu phaikya borokle sabba buna CC camera footage tongo sung rehai ri haisi thik moto justice ma yakai sung Tipra sarok sung puna party nengai phai tini sung Tipra sa nengai khana ngai phayo sung rehai rekla khaisi bongno asungno belai hambai